Ospital ar re gozh, dalc'het neuze gant seurezed ar Spered Santel, les sœurs du Saint-Esprit. Saint-Esprit eo, Spered Santel, ya. 1865. Er presbital nevez ivez e 1868. Donc presbital, ospital, an ospital kentañ a oa e-lec'h m'emañ ar skol bremañ, emañ an ospital ar re gozh bremañ? Ah ya, ah ya. Ah ya, met freuzet eo bet pe ya. Un tamm, ah ya. Ah ya, ah ya. Hag ar presbital eo memes hini kredabl kwa, presbital an hini bras eo kwa. Ah ya. Ya. Setu. Hag e 1870 e gustum dilezel e garg adarre a-vec'h peogwir emañ a-enep ar brezel, a-enep ar Prus, hag ivez a-enep ar plebiscit a yoa bet gant an impalaer da poent-se kwa. Hein, met chom a ra kuzulier memestra c'hoazh 12 vloaz all. Hag abaoe ar bloavezh 1863, 1863 eo kuzulier-meur en departamant ivez. Hein, e Kemper e-pad pevar bloaz da gentañ, anvet war-dro en-dro da c'houde-se pevar bloaz all. Hein. Hag ez zo doc'htu a penaos da c'houde pa vezo kannad depute vezo radikal socialist. Hein, voilà. Republikan. Lakaat a ra votiñ al labourioù evit Porzh Paluden, Porzh Paluden da an daou du, eh? A zo bet lakaet votiñ p'edo e, e Kemper. Deus an daou du d'an aber. Ha dreist pep tra, sikour an dud kalz a vad a ra evit ar re vihan, ar re baour, ar re zo dilezet, quoi. Medisin mat eo. Hein? Lakaat an amiegezed, petra un amiegez? Ar, ar, mamm, ar merc'hed a laka vugale da zont war ar bed amiegez, an amiegez da zont e bourkoù bihan ivez. Hein? Ya. Hag medisinerezh evit netra, evit ar, ar beurien, ar beorien, evit diwall ar yec'hed ivez, miret da gleñved, la, la, l'hygiène, evit ar mammoù, dizemez, ar re ne zo deus bet bugale e bezañ dimezet, evit gellout sevel o bugale, abalamour Diac'hoc'h eo evit ar vugale ivez kaout o mammoù evel-just hag evit ar mammoù evel-just kaout o bugale. An dall ez on kaset da sevel gant seurezed n'eo ket ken n'eo ket ken magad magus al liorzh kozh. Bon, setu seurezed n'eo ket kerkoulz. Bon, sikour an dud, met an dra blij ket an dud gwelet anezhañ reiñ arc'hant gant an departamant. D'ar merc'hed o deus bet bugale hep bezañ dimezet, da poent-se soñjit 'ta pec'hed bras hein, hein. An dud az a en egar, ar veleien az a e Belbi, hag unan er person a zo e Treglonou da poent-se, n'eo ket Jakit, met memes spered eget Jakit Treglonou, hag a ra da c'houta, an doktor Morvan eo tad ar gisti, tad ar gisti. Hag e memes eo skrivet war An ti-kêr e Lanniliz, e galleg neuze, hein, da poent-se e veze dija skrivet traoù e mod-se, met emañ ez zo hiroc'h eget ar pezh e skriver bremañ. Lannilisien, vous avez élu un maire indigne. Vous avez voté pour le défenseur des putains. Le docteur Augustin Morvan de Lannilis est le père des putains. Voilà. Setu evel-just talc'her a ra hag e laka votiñ al lezenn-se. Hein. E 1871 n'eo ket anavezet en-dro e Kemper abalamour da abadenn ar plebiscit neuze savet a-enep an impalaer hag a-enep d'ar brezel ar pezh a laka anezhañ diaes a oa bet gwelet ar re gozh en ospital o votiñ a-enep dezhañ. Votiñ a-enep dezhañ hag e skrivañ a ra en e lizher N'em kredoc'h ket ma keroc'h, tout ar re gozh-se o deus votet en va enep en eleksionoù diwezhañ. Tout hep ma vije bet manket unan. Koulskoude ne oufen kaout abeg ebet enno, ne c'hellen ket ober en hent-all, ha bilhiji a yoa war va anv warno hag a yoa kaset dezho gant va mevel, n'int ket bet roet dezho. Dalc'het int bet gant ur seur. Pehini ne roe dezho nemet bilhiji ar gostezenn all. Kement-se a yoa un taol treizh hag a yoa kerfall e c'hreiz m'en divije disroet lizhiri kaset deoc'h gant ar post. N'oa ket ar wech kentañ d'en ober en ti-se. Mes ar seurezed ne sellont ket oc'h kennebeut. Ober ket kenkoulz e roas memes soñj p'edomp ne gaet e ti-kêr e Plougerne ivez ar re gozh ec'h lakaet e bilhed gant ar seurez a yoa ti ar re gozh ec'h e bilhed mat eo en o godell da vont da votiñ. Da c'houde da zont en-dro d'ar gêr neuze d'an ospital da c'houde pep a gartad gwin da baotred peogwir doa baotred mat quoi. Setu amañ e tiskouez mat penaos e vez graet ar voterezh gant an doktor Morvan. Setu, da c'houde-se neuze.